Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, durante nia mandatu, buka hametin parseria estratéjika sira iha ámbitu relasaun internasionál, valorizasaun ba edukasaun, saúde, apoiu foin-sa'e, promosaun igualdade jéneru no seluk tan. Prezidente Repúblika liuhusi diskursu iha Parlamentu Nasionál segunda ne'e dehan, nia buka atu ezerse podér prezidensiál sira ho forma ativa no ekilibrada, hodi implementa konjuntu programa sira ne'ebé aliña ho prioridade estratéjika ne'ebé uluk define ona ba nia mandatu. Xefe Estadu hateten, nia buka atu atua ho forma konstrutiva, hodi mobiliza esforsu sira husi parte oioin, kona-ba kauza boot sira ne'ebé halibur konsensu nasionál, hanesan kombate pobreza, malnutrisaun, inseguransa ai-han no stunting, estatura badak, ne'ebé kauza husi moras kresimentu nian demokratiza. Asesu ba servisu báziku sira hanesan uma, bee, saneamentu no eletrisidade, promosaun ba direitus umanus no justisa, defeza ba soberania nasionál no seguransa públika. Molok atu hala'o espozisaun badak ida kona-ba objetivu no rezultadu sira ne'ebé alkansa husi programa sira ne'ebé implementa ona, nia hakarak temi badak konjuntu medida administrativa no finanseira ne'ebé foti iha domíniu jestaun. Xefe Estadu hateten, institusionál Prezidénsia Repúblika nian ne'ebé ho finalidade atu hamenus todan finanseiru sira, otimiza transparénsia, efisiénsia no efikásia iha utilizasaun rekursu sira ne'ebé disponivel. Emerenciana Pinto, STL News.